Gema si Rajuluan sekota Batam buru beda. Baik kau maju kota kota mau Gabi emang gabi. Santai mah tunggu berarti dia. Kita damang mak. Iya, kamu jatuh marga. Iya, oke. Horas marita saluna. Horas. Selamat hari Minggu maju urok kumusya teh. Iya, selamat hari Minggu. Iya, mulai tema di Tuhan, mulai tong di perbungata, mulai tema tong dihita saluhutna, terlumubi ma dia kadongan na poso. Jadi emang panggul pergosi. Gabi. Siala neng manor termatutu hami ala marmula do nauli marmula da denggar asa bedamang madihami godang mula-mulai Gabi. tema dihamu amang panggul pergosi Gabi. nang pitutu neng marsomba mahaminian tu amata soribada tu amata nomor 2 di bata suang soni tu akka inata soribada suang soni dohot diaka naliat na lolo na pala bungo di pogunya lamanon asa bedamang matutu dihami godak soba-sobai Gabi emang gabi. Mulai tema dihamu amang panggul pergosi. Jadi di sana dong dututu huo kami songo siluan nami ima nandidok na ringgit situ suara matinopan di pamarenta. Jadi yang dorang supasat tamin yang tu hasuhuton perjoloman yang lihat tononan nami yang asagabe man yang lihat perhorasan lihat panggabean bedamang madihami godang lihat-lihati. Ya memang Sintur gabi. sangguli mabek kau.
Itulah tema di hamu amang panggulap perkusi. Abi manggabi. Jadi niat itu andorang suka satami to ngotu panitia tentu sahani perlu do adong ikut tabannya untangi do. Jadi narohan namin yan marsulo polo pamajo kami sesama kami song ni dia ka na tua-tua nami nadong dope di pugunya lamanon khusus may doh dia ka panitia rohamu amang inang ulupi hamu hami anak komuna asa matudu tabadalan nami dinalaw manupaki songon di apala ulat to sadarion. Jadi amang panggual pragosi Abi manggabi. neng marsulo polo pamatutu hami dia bala tikyon bedamang madi hami godang ulo polo bi.
Kembali ke barisan masing-masing ya, tetap sportif. Ayo, balik ke barisan masing-masing. Ya. Mula tuingan Nabi. Ngasai, tokin na, yan ang musik, yan ang gusisin na. Oh lo, mula maju tu tempat masing-masing, baris tempat masing-masing ya. Mula tema mang panggol pergosi. Gabi Mang Gabi. Jadi andorang setelanjutnya, dia deh bah, perlu syukur nami tu kapan dia dangi. Iya. Dia dong naning si pasaton na tu kami, songon si Paula ho salo janami mo naing dohonok ko dangi. Mau lihat ya mak? Partikinan no pasat kami mak. Anggo kami anak ko muna bersyukur do langsung do usaha kami, nakpalay ko dohonom muna. Itu dah. Hubo turun air rohami anggia. Jadi di hamu guru nami, buat kamu jatuh sojo minuman ringan-ringan nih mano gawin mah buka lawo. Si, ay na panggil ko ko jatuh tu kami yang kadongan na posor. Soni dia kaya natutuan namin na di bukunya naman do be. Dengan yamu kami tu manor terhitesor. Benda mang majo o burung. Oh burung, may pari karanan na. Iya. Oke.
sama-sama saling percaya, sama-sama saling percaya, sama-sama saling percaya. Jadi do tutu alanung sipul betutu songon panortoreta dia balatikion asata tutup ma panortoreta di Boronginon. Jadi amang panggul pragosi Gabi emang gabi. tinahu main na multio baino tu panuhatan beda mang madihami gundang sitio las padumuda mang matu hasan.